Mbagal nkaa. Hala a yé mut ba mbééga nson i wan ni i kéés ngim hop noñnaga ni manôgla ma bet hop. Mbagal nkaa a tabé nkéés loñ. A nlama ba ngwélés ni mut telepsép. A nlama emble i bôt ba nkaa. Jon u nog le, liséé ti, njéé i ti. Mbagal nkaa a nlama bé bénge ngim hop. Ibale mut wéé lihaa a nkaa tole isañ wéé nson tole mbôñôl wéé i ke ni bisu. Jon u nog le, nkongo bikééhene libem a nkwo bé nkaa. Nkam i mut a nkaa a nla bé ba mbagal nkaa. Ngama i ta bé longe, i nlama bé ki ba ipôla i bet ba nkaa.